Ньурбатааҕы Ксенофонт Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын музейыгар олус сэргэх «Норуот айар» диэн Россия норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сылыгар туһуламмыт быыстапка аһыллан үлэлии турар. Үтүө күнүнэн быйыл биһиги түмэлбит оройуон үрдүнэн куонкурус биллэрбитэ. Бу куонкуруспут аата «Народ товарищ» диэн. Билэрбит курдук 2022 сыл Российскай Федерацияҕа олорор араас норуоттар нэһилиэстибэлэрин сылынан биллэриллибитэ. Онно анааммыт ити бастакы этаппытын оҥордубут. Наһаа диэн үөрдүм манна кыттыбыт дьоннортон. Кырдьык даҕаны оҕолор сэргиир интэриэһинэй былыргы народнай норуот оонньууларын оҥорбуттарыгар уонна кыттыбыттарыгар. Бу быыстапкаҕа норуот айар диэн күрэх, куонкурус маҥнайгы түһүмэҕин кыттыылаахтарын үлэлэрин көрүөххүтүн сөп. Россия норуоттарын, помордар, буряттар, нууччалар, сахалар, хантар уонна да атын омуктар илииннэн оҥоһуллубут оонньуурдарын кытары билсиэххитин сөп. Маны таһынан аан дойдуга олорор омуктар оонньуурдара эмиэ эһиги болҕомтоҕутун тардыахтара. Кэлэн көрөҥ, сэргээҥ.